Turaguhimbaje Kristo Yesu, turagushima kuri hano, turagushima ku Mwuka Wera ari hano, turagushima ku bwoko bwawe bwanditse hano ngo bwumve wewe, kandi ufite bikomeye ushatse kubaganiriza. Tuhoteranira abagabo bahangana batya ubwenge gutya uzuye Umwuka Wera ngo bateranirize gutahira ubusa. Tiwo bikora kubera agaciro duha, biba bisa naho tubonetse turi abasuzuguritse, ariko turi hano kubw'impamvu, kandi ico wagambiriye nico turi buze kwakira tugatahana. Tumurikire kuko ari we muco w'isi, dusange kuko ari we imbaraga zacu, wongere kandi ubasha kudushoboza, uhabe uboneke wewe ubwawe, twe ducishwe bugufi, ijambo ryawe riganza imitima, ritegeke riyobore. Sandi kuko uzumvise, sandi kuko ubikoze mu izina ryawe Yesu, amen. Haleluya. Turashimira Imana ko turi hano, twarabigambiriye, turangize kubigambirira, turabisabisha, turangize kubisabisha baratwemerera bashumba. Imana ibahe umugisha. Turashimira umuvandimwe Evangeliste Mbonimpa rero turangaje imbere muri iri vugabutumwa, uzo kuri Imana iguhe umugisha. Tunagushimira ko watubanjirije mu gitondo, Imana iguhe umugisha. Hanyuma twatinzeho kubera nyine impamvu zindi, ariko mwambwira ngo mwatubabariye, izanyu tuzotinda kazi, z'abantu bameze batya bazanyu zotinda se gutangwa. Turashima ko mwatubabariye, Imana ibahe umugisha, amen. Turashima kubwa mwese mwaje gutarama, Imana ibahe umugisha, haleluya. Imana ibagire neza, ino mukunda igitaramo cyane, twe dutarama rimwe na rimwe iri hakurya, ariko igihe cyose dutaramye dutarama tubishaka, kandi bikatubera byiza tukabikuramo umusaruro. Ndashimira umushumba wacu, umugore wacu wabanye natwe. Ibi ngibi biba gusigira ugari, arandi bari mwabibona abavuga ubutumwa baje mu ivugabutumwa bagaherekezwa n'umupasiteri wabo, sigira ugari gusa, abandi baza baherekezwa ba pasiteri, twebwe abavuga ubutumwa twaherekejwe na pasiteri. Ukuga niko guca bugufi Yesu yavuze, amen. Nuko Imana iguhe umugisha pastor, wakoze muzukuri turabizirikana cyane. Imana ibahe umugisha mwinshi, n'ababyeyi beza, Girugari ni heza, n'abatuye so muze mudusura ntimukaze rwose, kubera ko aho muri ni heza cyane, amen. Haleluya. Abo turi kumwe tuzamura Imana ibiganza, haleluya. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, turasoma muri Yobu igice cya 39 umurongo wa 27 kugeza kuri 29. Yobu 39 kugeza gutangira ku murongo wa 27 kugeza ku murongo wa 29. Zabede bamumpere mikrofone asome. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo
sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu. Oh lo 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 lo, oh lo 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 lo, oh lo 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 lo. Sio mimi Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Ai, sio mimi tena, Kristo ndani yangu. Hallelujah, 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 hallelujah. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Ai, sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Aiwe, sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Sio mimi tena, Kristo ndani. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Soma papa, soma. Yobu 39 no kuri 27 haravuga ngo igisiga gitumbagira ku itegeko ryawe, igisiga gitumbagira ku itegeko ryawe, rikaba ari ryo rituma carika hejuru, rikaba ari ryo rituma carika hejuru, kiba mu bitare kikarikaho, kiba mu bitare kikarikaho, no mu bihanamanga no mu masenga yabyo. Amen. no mu bihanamanga no mu masenga yabyo. 29 haravuze ngo gihigisha ijisho ryacu rishaka ico gifata, gihigisha ijisho ryacu rishaka ico gifata, amaso yacu akayibona biri kure. Amen. amaso yacu akabibona biri kure. Amen. Mani bomugisha. Imigani 3 ku murongo wa 5. Imigani ibice 3 umurongo wa 5. Haravuze ngo wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe, uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azaja kuyobora inzira unyuramo. Tiwishime ubwenge bwawe, uje wubaha Uwiteka kandi uve mu byaha. Amen. Ndasubiramo. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe, uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azaja kuyobora inzira unyuramo. Tiwishime ubwenge bwawe, uje wubaha Uwiteka kandi uve mu byaha. Amen. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Umwuka yamatiye kubaganiriza rino jambo. Amen. Kandi ndabingingira kugira ngo tubane, kugira ngo dusangire ibyanditswe byera, ijambo ry'ubutumwa bwiza. Amen. Ijambo ry'ubutumwa bwiza ngo ntago budutera isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ngo iheshe uwizera wese gukizwa. Bwana sifiwe. Hallelujah. Mwuka yanemeje ko tugomba kuganira hejuru y'imbaraga ziduhesha gutumbagira mu kirere nk'ibisiga.
cyangwa se nk'ikizu cyangwa se nk'inkukuma, inyunda niko tuyita egre. Imbaraga ziduhesha gutumbagira mu kirere nk'inyunda, imbaraga ziduhesha gutumbagira mu kirere nk'inyunda. Bwana sifiwe. Amen. Imbaraga ziduhesha gutumbagira mu kirere nk'inyunda. Dufite byinshi bitugose hano ku isi. Dufite intambara ikomeye cyane turwana nayo hano ku isi. Dufite urugamba ruremereye cyane turwana nago hano ku isi. Dufite byinshi, hariho imitego myinshi. Uciye ahangaho urahasanga umutego, wacana ukahasanga umutego, iburyo ibumoso imbere n'inyuma hariho imitego. Bwana sifiwe. Kandi yo yose nikubuza kugera ku ntego yawe, nikubuza kuavansa mu by'ubwami bw'Imana, kuko icyo Satani ahiga ku buzima bwacu, ntashaka amafaranga yacu, ntashaka kuduhombya, ntashaka guhombya akazi kawe, oya habe n'umunsi n'umwe. Ntashaka kugutera ngo umunsi nk'abantu bazokubone wambaye ubusa. Si uwo mugambi wa Satani. Ntashaka ko umunsi umwe muzaburara. Uwo nguwo urashaka kuba atari umugambi wa Satani ukomeye, ahubwo umugambi wa Satani ku buzima bwawe nukubuza gusingira iby'ubwami bw'Imana, nukubuza gusingira iby'ubugingo. Nico kintu gikomeye Satani ahiga, nico kintu gikomeye Satani ashaka. Bwana sifiwe. Nico kintu Satani ashaka. Naco gituma n'Imana nayo nta kindi kintu ibikeneye ku buzima bwawe, ibikeneye umutima wawe. Kuko umutima nimwo iby'ubugingo bigira gute, bikomoka mu mutima w'umuntu. Nimwo biri, nimwo bibikiye, nimwo biri, nicumbitse. Cyo gituma Imana ntibikeneye kwihereza imyambaro, ntibikeneye kwihereza amafaranga gusiga umutima. Ibikeneye ngo utangize umutima, ibintu nushaka uzobireke. Ariko Imana ibikeneye umutima wawe. Nubwo woyiturira gute, ukayitura amafaranga na gute, ukayiturira parcelle zawe ugasigara upanga wari ufite inzu, ukayiheza amahuzu yawe yose ugasigara wambaye ubusa ugasabiriza, ukayiha amafaranga yawe ukavida yose kuri konte, ugasigara usaba nayo kumwa, nayo kugura amazi yo kumwa. Ariko Imana ntibyoyinyura, keretse gusa umunsi wayihaye umutima wawe, nico gihe Imana izanyugwa. Imana izanyugwa. Ituro rikomeye uzaho Imana, uzaha Imana nukwihereza umutima wawe. Ibindi byose ukihendesha, ibindi byose ntabwo Imana yiteguye kubyakira. Uzahomba nurangiza Imana ikomeze ikugaye. Bwana sifiwe. Amen. Harabo turi kumwe. Bwana sifiwe. Harabo turi kumwe. Yego. Hari imbaraga rero ziduhesha kuva muri iyo mitego. Hari imbaraga ziduhesha kugendera hejuru mu kirere. Hari imbaraga ziduhesha gutumbagira hejuru mu kirere kwa kundi kw'inyunda, kwa kundi kwa egre. Hari imbaraga ziduhesha gutumbagira mu kirere aho izindi nyoni zose, aho baguhiga badashobora gukandagira, aho abashaka ubuzima bwawe badashobora kubonera. Hari imbaraga ziduhesha kwarika tukagira icumbi iriya mu kirere hejuru, aho buri wese adashobora gusingira. Bwana sifiwe. Hari imbaraga ziduhesha kuzamuka tukaja gushira ubuturo bwacu ahatagera icarico cyose, ahatavogerwa. Bwana sifiwe. Nakene ko twigira ku nyunda, nakene ko twigira kuri egre. Hariho ama principe agira ngo kuri 7 ngiye kubasangiza mu mwanya mutoya gusa, ntabwo ndi butinde. Bwana sifiwe. Aranga inyunda. Bwana sifiwe. Aranga inyunda, aranga igisiga cyitwa inyunda. Mu Kinyarwanda bacise igisiga, ariko twe mu Kinyamurenge tucita inyunda. Bwana sifiwe. Inyunda mu bushobozi bwayo ni inyoni itegeka ikirere. Nukuvuga ngo niyo nyoni itegeka ikirere cyose. Niyo nyoni niwe mwami w'ikirere, kubera kapasite yayo, kubera ubwenge bwayo, kubera imbaraga zayo, kubera ubudahangagwa bwayo ugereranyije n'izindi nyoni. Niyo itegeka ikirere. Principe yayo ya mbere ngo nuko inyunda zizaziguruka zonyine. Nti wobona inyunda irimo iguruka n'ikinyamujongo ntibikunda. Inyunda ntiyojana n'intoga. Intoga murazizi?
inyunda ntiyojana nasakabaka, ntiyojana n'inyange, ntiyojana n'intasha, ntiyojana n'iyeyi minyoni igisarahuga, ntiyojana n'igisarahuga, ntiyojana n'agaca. Oya, inyunda zijana n'inyunda. Warasifiwe. Inyunda zijana n'inyunda. Inyunda ntiyogurukana n'ikindi, zigurukana n'inyunda. Inyunda iyo ihagurutse ihagurukana n'izindi nyunda. Warasifiwe. Adukura mwiriye somo. Umukristo, umuntu ufite intego, umuntu ufite icyerekezo, umuntu ufite icyerekezo. Umunyabwenge yaravuze, aravuga ngo mbwira abo mujana, ngo nkubwire uwuriwe. Kwifatanya n'abanyabyaha ngo bigira gute? Byonona ingeso nziza. Kwifatanya n'abanyabyaha bigira gute? Biza biharibisha, biza bigenda bikamungwisha ingeso nziza. Igihe cyose umuntu afashe urugamba rwo kukizwa, igihe cyose umuntu afite intego yo gusingira ubwami, agomba kureba aho bajana mu rugendo. Ujana nande? Reba neza ko muri kumwe atari nyamujongo, urebe neza ko ari inyunda. Mutindane. Niba utindana nyamujongo bizanga byakunda, uzajuguruka nka nyamujongo. Tuzazurenga ibiti by'imigeti, uzazugarukira ku biti by'imigeti, kubera ko niyo limite y'ikinyamujongo tigishaka kurengaho. Bwana sefiwe. Ariko ujanye n'inyunda, wiga kuruka nk'inyunda, ubuturo bwawe ubushira hamwe n'inyunda, kubera ko ujana n'inyunda, ujana na egre. Bwana sefiwe. Bwana sefiwe. Inyunda ntabwo zijana n'imyamujongo, oya, zijana n'izazo nyunda zonyine. Naso gusanga abantu benshi igihe, Bwana sefiwe, Bwana sefiwe, umunsi mfata urugendo rwo gukizwa, umunsi wa mbere mfata urugendo rwo gukizwa, nabiyobewemwe n'inshuti. Icyaha nakoze mu buzima bwanje nkacicuza, nacohejwemo n'inshuti. Ibyiza nagezeho nabigejejweho n'inshuti. Amasengesho nasenze nabaye inspiré n'inshuti. Bwana sefiwe. Umunsi nicuza w'intege nkiya zanje, uwo munsi nawo mushinja kuba narifatanyije n'abantu batari beza. Igihe cyose abundi utindana, byanga byakunda, bazo influence ingeso zawe. Mutangira mujana, mutangire kumwa fanta. Nibuca muzamwa zitatu, nibuca muzoshiramo tangawizi, nibuca muzoshiramo akandi, nibuca muzovanga nakandi, nibuca muzobikura ku meza muhashire. Nuko biza bitangira. Muzagenda mutorere mutindi isaha imwe, nibuca umugendo mara amasaha abiri, nibuca urareyo. Ngo naze nyine kuvuga n'ibindi. Bwana sefiwe. Nuko niko bigenda. Ikosa wikoze mu buzima, igihe cyose wagendeye mu mbaraga mu buzima, icyo gihe uzamenya neza, ubigenzuye, ugerageje usubije amaso inyuma, ugerageje gutekereza, uzasanga byanga byakunda hariho inshuti yakupushije, yagusunikiye kubikora. Hariho inshuti yagusunikiye gukora ryakosa cyangwa se cyaciza. Menya abo mujana, kandi ufite amahitamo yo guhitamo uwo mujana. Twoza muri Imana bigatwe Imana icubahiro. Bwana sefiwe. Amen. Bwana sefiwe. Hallelujah. Yego nkeneko tuganira twitonze, kuko runo rugendo ntabwo kenshi jewe nanga ko urugendo si emotion, urugendo n'umwanzuro, urugendo si emotion, urugendo si emotion, urugendo n'umwanzuro n'ubwenge. Urugendo rw'ubwami bw'Imana n'umwanzuro n'ubwenge, n'amahitamo, ni principe, n'amahame. Ntabwo ari ama emotion, zama sentima. Oya, sicuya. N'umwanzuro. Imana yigeze kumpishurira ijambo. Bwana sefiwe. Amen. Irambwira ngo urugendo ngo ni hamwe umuntu afata
fashe warangiza ukarigaburira ukarigaburira. Ni ukuvuga ngo niba umuntu usanzwe udasenga utizera Imana ashobora kuvuga ngo jewe sinzamwa inzoga mu buzima bwanje nashaje, bigakunda bikamushobokera kubera umwanzuro. Umuntu ufite umwuka wera yofata umwanzuro wo kutamwa inzoga cyangwa kutasambana, yarangiza wa mwanzuro akawurengaho gute afite umwuka wera umufasha. Ni ukuvuga ngo uba utararigize ihame, ariko umunsi worigira ihame mu buzima bwawe byanga byakunda worishobora. Urigira ihame, warangiza kurigira ihame ukarigaburira, urigaburira ijambo ry'Imana no mu byo navuze, urigaburira kujana n'inshuti nziza. Ni ihame rifite amavitamine ugomba kurihereza. Bwana sifiwe. Amen. Icya kabiri, principe ya kabiri y'inyunda ngo nuko sigira iyerekwa. Nyunda sigira iyerekwa. Ntabwo buca ngo zibone burakeye, ntabwo zirindira ngo zibone burije, ntabwo zitegereza ngo umwaka ushire undi uzushire. Oya, ntabwo zirinda ngo ukwezi kurangire ukundi kuza kurangire, buza buzuka ngo bisange gusa izuba ryatse ritegereze ko bwira ngo niburangiza bwire nta kintu na kimwe yigambirira mu buzima. Inyunda ngo zigira iyerekwa, zigira vision, zirangiza kure. Bwana sifiwe. Amen. Inyunda zirangiza kure. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Impamvu hariho byinshi mu buzima bwawe utageraho, hariho byinshi mu buzima bwawe utageraho kubera kuko ntabwo ufite iyerekwa, ntabwo ufite iyerekwa. Umunsi Aburahamu atandukana na Loti, Imana yaramubwiye ngo aramubwira ngo Aburahamu, terera amaso yawe urangize, ngo aho amaso yawe agarukira ngo aho ngaho ndahaguhaye. Muntegere rino jambo. Bwana sifiwe. Iramubwira ngo terera amaso yawe urangize ku misozi miremire, urangize mu biyaga, urangize mu biyaya, urangize mu mataba, aho amaso yawe agarukira aho niho nguhaye. Ntabwo Imana iduhereza aharuta aho twabonye, Imana iduhereza aho twarangije. Imana iguhereza bingana na vision yawe, Imana iguhereza bingana na iyerekwa ryawe. Bwana sifiwe. Amen. Ico ugambirira ntabwo Imana izorenga aho ngaho, kuko Imana mu bisango ndiyifuza kugutungura, ntishaka kugutungura, ntishaka kugufata ku nguvu. Oya, ntishaka kugusurprendre. Oya, irashaka ngo iguhereze ibingana nuko wewe watekereje. Kandi ni kenshi Imana ihora umuntu kutagira ubwenge. Yaravuze ngo kuko wabuze ubwenge nzagira gute? Nzaguta. Ko wabuze ubwenge nzaguta. Ko wabuze ubwenge, ko wabuze iyerekwa, ko wabuze vision, oya nzaguta. Kandi abantu baje bapfuye bazize kugira gute? Kutamenya. Bwana sifiwe. Nuwe mugambo ufite ku buzima bwawe, nuwe mugambo. Bibiri ijambo y'Imana iravuga ngo hari Uwiteka Imana ngo imigambi yawe yose ngo nawe ngo azayisohoza. Ntabwo tuyiharira, oya, ntabwo ariyo dupangira imigambi, tuyihereza imigambi, tuyiha ama vision yacu ikabasha kuyasupportinga. Bwana sifiwe. Amen. Niko wagambiriye ku buzima bwawe. Iyo usenga ubwira Imana kuza mu buzima bwawe gukora iki? Nuwe mugambi washizeho wawe uhamagara Imana kuza kusupportinga. Utinda hehe? Uzutinda hehe? Uzutinda hehe? Bwana sifiwe. Amen. Kandi ngo kubwiyo mpamvu ngiyo gihiza ngo ntabwo kizagihusha umuhigo wacu. Tikizagihusha umuhigo wacu. Mu yandi magambo icyo nshaka kuvuga nuko wagambiriye ubwami bw'Imana uharanira byanga byakunda kubera aho utinda, byanga byakunda kubera ko ufite imbaraga ziguhesha gutumbagira mu kirere nk'igisiga, byanga byakunda ubwami bw'Imana uzagwinjiramo kubera kuko uhorana nayo, utindana nayo. Bwana sifiwe. Impamvu uhora buri gihe cyose ucumbagurika bwaca none wakoze kano, none byanze isharo runaka cyakwizingiyeho wanze kukivaho, byarananiranye byaranze, no kubera kuko uhora hafi y'abantu, ni uhora ni mukavuyo kabanebwe no mukinaho naho nyine uzufata biruke ukaje kuyisoma mu gihe wawumva ushaka udutotsi.
senga mu gihe wabuze icyo ukora. Nta munsi n'umwe urafata ugiye uvuga ati ngiye gukuraho ikintu cyose ntawo nkeneye wundi ushobora kunganiriza, ngiye kureka n'umugore, ngiye kureka n'abana, ngiye kuja kure y'inshuti, ngiye kugenda gusa mfate Bibiliya ijambo ry'Imana nisome, nindangiza ncuranga indirimbo ndirimbe ndamye Uwiteka, mpimbaza Uwiteka nyisenge. Aho ngaho hatinde cyane, wikureho ya mababa yose akuremerera, uce ya minwa yawe yose abaye miremire, uce zanzara zose abaye zirezire. Uwo mwanya Imana irawukeneye, naho Imana igukenereye, naho Imana igukenereye, naho Imana igukenereye, naho Imana igukeneye, naho Imana igukeneye, naho Imana igukeneye, naho Imana igukeneye. Haleluya, kadusenga Imana. Oh Bwana asifiwe. Hafi y'Imana niho haguhesha imbaraga zo kubasha gutumbagira mu kirere nk'inyundo. Imana ibaho umugisha kandi bagirire neza. Amen. Uwiteka Mana nyir'ingabo, no duha imbaraga zo kubasha gutumbagira mu kirere nk'ikizu. Milila ritaya mela rikaina banda la varia ota kanetarisa la brade valarikaya zuma ya pratani la brade valaritani la grode varie midi la ride bande la cotande la grode jalaritai la brede vas rere boya cotota la brade valaride bande la grode valaritande la ba e jeriboya sikrada valaride bande la ore maya te la barde valarito solo brade varie rere sokaya bande la brade valaritande la grode Errecoso para roboria baria dovera ritanda la grode velari. Erremo sopratande la are de boria e tala grade vas. Yahweh yasumgana wenama wemana we. Akwamasa. Uera kurukunda mngamo ngiranes. Harabaraga sinatralisa ubushobozi bwose bw'umwanzi. Hari imbaraga zinatarariza, hari imbaraga z'Imana ndosha gutumbagira hejuru mu kirere gikizu. Umwete wo gutinda hafi yawe, umwete wo gutinda hafi yawe ahuba kure urusaku rw'amagambo, kure urusaku rw'amagambo, kure abantu, kure urusaku rw'amagambo, kure urusaku rw'amagambo, hafi y'Uwiteka, hafi y'Imana waremye ijuru n'isi, hafi y'Imana waremye ijuru n'isi. Hafi Imana yaremye ijuru n'isi, hafi Imana yaremye ijuru n'isi, hafi Imana yaremye ijuru n'isi, hafi Imana yaremye ijuru n'isi. Hafi yawe niho hari ubuturo, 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 hafi yawe niho hari imbaraga, hafi yawe. La koya la bayaso, shima kande la bradeva. Oh, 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 oh. Turagushima Kristo Yesu, turinde kibi cyawe ibihe byose, izina ryawe Yesu.